Hallo, hier am píspáirteach go dhéanamh de dhín coronavirus agus hab hí seo chaneal mór in na ddíreáin. Seo mí is agad gáil na gréineh atá galar seo go bhfuirt. Chaneal mór in na ddíreáin. Agus se bheith me smúine chuh an na neachtaí agus go háirt an neachtaí na ggéal. Smúine chéanú na chas an troia idir na bhachlanich agus is scrissar miad san gaisig an táta agus na fuatacha agus na hannig a presgang agus na cocaíon. Agus ha me as muid an selm hú bártach darút hat se a gá hug is stelm na déanú. Hiad hug a bhí genneamach chu rutin a ra mí an nenneamach in drásta go selle. Agus an darna seo a bártach fernachchan mí I genneamach chu rútsa bí agus a fácail in lévatar dina géisioach sa bhártach. Gaibh san in Bernan nach go bíag I líanú. Agus gyda ha mi eisiau gym gyn ha bhártach san gan na darna seo sa ha an dad I gyrraid seo. Agus sé enam na bhártach ac an am seo. A gaum cuireann síl hólas fuam an an túr. Cha be búlach gú na faraice ach na fidhvánar le chláiamh. A gaum tócail an táta nachcat nan éití an grí. Snúr chranne bailach an na lávan. Jéváum ach tastan an rí. A gaum an drach gydór hannig fer ech le tsinne. Agus a gaum ille hannig an posta le 1000 telegram. A gaum a galad mhór ha I orne coiarsnach a gráthach. Agus an brist an lá agus an tich a scáile.